Hello, zingsang pha, i vek khempeuh in ah biak Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Tuni January ni 4, 2026, i nisim kha thaza dingin ah bang thulu hiah, i zingsang biakpiakna laibu ah hong pia uh hiam cih leh, hoih hi ci-a a kisittel khin suang, a kip suang ci-in ah hih takah hong gen hi. In i Lai Siangtho mun i vek khempeuh in ah simkhawm ni. Isaiah 28 a neu 16. Tua ahih ciangin Topa Pasian in, en un, keimah in Zion sungah suang, a kize-etsa suang, a manpha innkiu suang, bulpi muanhuai khat ka koih hi. Tua suang tungah hih a um mi in lungkhamna tuak lo ding hi, ci-in kigelh hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in mimal kim thupha hong buaksuk ta hen. Amen. In, tuni i thulu i et ciangin ah, a kisittel khin, hoih hi, kip hi ci-a a kisittel khin suang cih hi. Judah mite i ngeina i et ciangin ah, amau inn a lam ma un ah, suang zongin ah, suang a kip penpen, a tak penpen, a kho penpen ding suang cih zongin ah, tua suang a muh khit uh ciangin ah, innkiu suang a zangin ah, tua suang tungtawn in ah inn lam uh ahihnate, kimu thei hi. In tua mah bangin ah hih takah pen tuni i nisim thalakna kha thaza ah pen suang cih pen Topa Jesu, eite hong honkhia Topa Jesu hi ci-in ah na gen hi. In Topa Jesu pen sittelna thuak in ah, Pasian ta dinmun panin ah leitung mawhnei hong suak in ah, mihing bangin hong piang in ah, mihingte mah bangin ah, sittelna thuak in ah, natna, satna, dahna, kahna, lungkham sinkham nate, a tawpna sihna nangawn thuak in ah, gualzawhna a ngah Topa Pasian ahi. Sittelna a ngah, sittelna nawk zo, kantan zo in ah, mawhnei mite lakah hong nungta ahih hangin ah, mawhnei lo ahihna eite in ah i theihsa hi in ah, sihna hong thuak khin napi, tua sihna nangawn ni thum khit ciangin gualzo in ah, vantung a kahpa ahihnate i theihsa hi. Tua mah bangin ah i Topa in ah hih sittelnate a nawk khin, a gualzo khin Topa ahihnate tu in ah a thak in ah kiphawksak nuam hi hang. In Topa in ah hih sittelnate thuak khin ta ahih manin ah, amah bangin ah eite sittelna a thuak zo dingin ah hong deih ahi hi. A bang hangin ah Topa in ah sittelna thuak ahi hiam cih leh, a khemhat, Kawlpau in hi leh a phauh pian thei, a citak lo, a lungsim kawi thei mihingte amah in ah ama kiangah hong kaihna ding, ama itna tawh hong huaina dingin ah hih bangin ah sittelna a thuak ahi hi. In tua ahih manin ah Topa in ah sittelna thuak khin ta ci-in bang hong lak nuam ahi hiam cih leh, amah a um mite, i Lai Siangtho sungah zong gen ahi ve. Hih a um mi in lungkhamna tuak lo ding hi na ci hi. In Topa Jesu i sittelna thuak khitna in ei amah a um mite zong sittelna thuak zo ding hi cih tetti hong lak ahi hi. In ah Topa in ah, ama i sittelna thuak zawhna hangin, gualzawhna hangin eite zong i lungkhamna, i sinkhamna panin ah lungnop tawldamna, a itna tawh ama i hehpihna hangin ah gualzawhna hong pia ahihnate kilak hi. Eite i natna satnate amah in ah damna hong pia ahihnate kilang in ah, bek tham in ah, eite i kicin lohnate ama i kicinna tawh hong lakin, eite i thanemnate ama i thakhauhna tawh hong lakkhiatsak in ah, thakhauhna tawh hong khiatsak ahihnate in ah, tawntung sihna ding panin ah eite tawntung nuntakna hong pia hi cihnate tuni in ah a thakin kiphawk thaksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah a kisit khin, a kip suangpi ahi Topa Jesu tuni in ah a thakin ah pom in ah, ei vangikte ama tungah apin ama tungah va suan lehang Topa in ah eite nuntakna thak, a kip lungnop tawldamna, zetnate gualzawhna thathak hong pia dingin ah nisimin amah tawh, hong nungtasak khawm ding hi ci-in ah, tuni in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. Tuni in ah i lak ding sinna thupi in ah bang hiam cih leh, a kisittel khin, a kip suang hi Topa Jesu tungah kinga in ah, amah bangin ah nisimin kalthak suanin, nisimin a hoihin a nungta kalsuan, amah upna tawh nuntak, a nuam nuntakna tawh, ama sungah muihlaw, Kawlpau leh muihlaw, ama sungah, nuam a sa, dingin ah mimal kim biak Pasian in thupha hong buaksuk ta hen ci-in ah, tuni i nisim kha thaza hizah tawh a kawl bawl hi ni. Mimal kim tungah biak Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Hih page, DS Biak Neu page panin ah zingciang kipan nisim in ah, nisim kha an thalakna ding video, hanthawnna kha lam thalakna hanthawnna video hong teng ding ka hih manin ah like, follow and share nong piakna dingin ah Jesu min tawh kong theisak nuam masa hi. Tua ciangin ah YouTube DS Biak Neu ahi zongin, TikTok DS Biak Neu ahi zong tha i pia thei in ah, kha tha la thei hi hang ci-in ah a masa in ah hong gen nuam ing.